Pa análisis y opinión, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Un felis atardi aki na Kòrsou, un felis anochi aya na Hulanda i sobra partinan di mundu. Bon bini den e di seis edishon di boso programa Nos Tres. Awe un Nos Tres hopi interesante atrobe. Algu mi ke men ku ku laga nos bisa hopi te reakshonnan ku ta papia di un programa atrobe, por fin un programa ku ta hopi al kaso, un programa mei mei, un programa ku ku pensamentunan diferente, pero semper ta yega na sierto konklushon i na final abosnan ku ta sigui nos ta yega na e konklushon kiko ta bosan pensamentu pa tur loke bosan a skucha. Nos tres, manera nos lema ta bisa, e ta pa mente, hendenan spesial pa hendenan ku mente habrí. Pero nos awe nos tin un invitado, nos tin nos invitado awe Minister Sentje, pero promé laga nos pasa pa nos penalistanan, oh sorry, panelistanan, pa ku ta bai atendé inter e programa aki pa nos awe. Um, ami mes despues di introdukshon mi ta keda atendé ku e parti tékniko i nos tin dos panelista ku nos tin basta konfiansa ku nan lo bai toka um, atendé parti di asuntunan ekonómiko den su profundidat ku e minister. Nos ta kuminsá promé ku nos kolaboradó, señor Gaby da Costa Gomez. Bon nochi, tur Gaby, hende kon ku ta bai? skuchando. Bon, Engel. Bon biní. Danki i bon biní tambe pa Orlando Meulens ku ta yuda mi aki rato, anto Minister Sentje ku nos ta hopi kontentu di tin bo awe den nos programa mirando kon importante e topiko di ekonomia ta. Bon Sigur, bini tur sigur. hende, mi spera bo santi disfrutá. Sigur, sigur. Nos ta pasa pa For di Hulanda, direktamente for di Hulanda, e bo ta mira kiko ta man, kiko ta, nan ta leu fi kas, pero e amor pa nan pais, progreso di nan pais ta keda na kurason. E homber aki laga nos bisa dat overtime e homber aki ta trahando awor aki ta dje 2 or na Hulanda. For di Hulanda, señor Orlando Meulens. Yeah. Orlando. Bon dia, bon dia, señor Bostan, eh. Bon nochi na Hulanda. Mi nomber Orlando Meulens. Ja, ken ta Orlando Meulens? Orlando Meulens ta docente na hogeschool na Den Haag, den cual mi ta docente di Business Administration na e programa di International Business. Hopi yu Kòrsou mi tin komo studiante. Banda di esei, mi ta pa esnan ku konosé mi, mi ta un di e inisiadornan di e famoso proyekto Green Town, ku te awe nos ta keda kana ku speransa ku un dia e kwartje por kai, ku nos por kuminsá yuda desaroyá e pais. I banda di esei tambe mi tin mi ta komisario di algun kompania di den zorg aki na Hulanda. Ok, hopi great. Orlando, un placer. Ke men, no tu un desconocí bo ta y Green Town ta algo ku meneer Sesentje tambe lo por papia algo di dje ku ne mas que rato. Pero nos no ta tarda mas, laga nos pasa mesora pa nos invitado, señor Ruisandro Cijntje, minister di Asuntonan Económico. Minister, bon bini. Un felis tardi, un felis tardi na bo señor Ingel Petonilia, tambe señor Da Costa Gomez Gabi y señor Orlando. Y tambe tur ku ta sigui nos riba e plataforma aki di e programa Nos Tres. Varios plataforma ta sigui nos y tambe riba mi plataforma ku mi a share, mi page di Minister Cijntje. Pa asina nos intercambia un tiki riba un topico hopi interesante, un topico ku awor aki tur hende ta sinti ele, eigenlijk ta biba. Dus laga nos ban papia di economia, anto por vamos di duna mas informacion ku ta posibel na e comunidad, pueblo di Kòrsou, y tambe tur ku su kurason ta bati pa e pais aki. Señor Cijntje, señor Gaby y Orlando, mi ta keda tras di cortina ku e parti técnico, mi ta laga e programa den boso man. Éxito! Danki. Danki. Ok. Orlando, si bo ta permití mi, Minister Cijntje, por ta Minister Cijntje ke duna un introdukshon, anto despues Orlando ku mi ta sigui. E tópiko ta ekonomia, ma di mes tin un pida grandi tambe di turismo, ku ta un dje pilarnan bo di nos ekonomia, pero Minister Cijntje ta dunando último lunas, años, hopi informashon riba turismo, ke no solo papia riba turismo, ma tambe riba ekonomia, paso ya, nos tur sa pobresa i otro issues, i ta ekonomia mester yuda trese sèn den kaha pa nos por atendé. Pero, ku bo permit Orlando, por ta Minister Cijntje por hasi un introdukshon promé ku nos bai den e tópikonan? Introdukshon basá riba e trabounan ku nos ta hasiendo, bo ta referí na dje? E ora ei, sí tòg? Riba e trabou. Sí, sí. Bon, sí. Laga nos kuminsá indiká manera bo bisa nos no ta kue e tópiko di turismo. Nos ta kue No turismo so, no, No. turismo so. E tambe, pero Bon, laga nos kue riba e parti di diversifikashon ku ta mas importante awor aki, kual netamente mi ta poniendo hopi mas énfasis manera mi a bisa for ora aña abri ku mi ta traha riba e diversifikashon. Pa kolmo nos ta den e siman di Curaçao Export Week kaminda nos ta mostrando, poniendo atenshon ku huntu ku tur e stakeholdersnan i mostrando kiko nos ta hasiendo ku pa nos por trese divisa na Kòrsou dor di eksportá. Awor, hopi hende mesora ta puntra, pero eksportá kiko? Pasobra Kòrsou no tin materia prima etcetera. Nos ta hopi fuerte den servisio. Nos tin nos financial service ku nos ta eksportá servisio, nos tin blue bio economy, awor aki e sektor di IT en service, nos tin one forty data center na Kòrsou ku i den regio aki ku ta un di úniko ku nos tin kaminda huntu ku Aqualectra nos a kaba di pone zonnepaneelnan dikon pa hasiel muchu mas kompetitivo den region pa atraé big tech companynan pa bin wara nan data. Esakinan tambe nos ta bezig ku henter e keten di energietransitie. Banda di dje, ayera mi a kaba di firma MOU ku Caribbean, Caribbean Sustainable Aquaculture, kaminda e nan ta bini pa kweek tuna, tuna den nos awanan pa asina nos por eksportá esakinan, pero tambe krea food security na Kòrsou. Mi a traha asina duru pa tin fondonan pa yuda e empresarionan pa nan por planta etcetera y tambe den criamento di bestia. Nos a bini cu shared service cu awor aki nos a lanta hunto cu KVK pa duna asina e sosten na empresarionan chikito y mediano. Tur esakinan ta pa pusha e otro sector cu no ta cay den e sector di turismo, pa crea empresarionan pa ban traha, pa nos cambia nos mentalidad cu nos tambe por haci negoshi, cu nos por sostene esunnan cu ta haci negoshi chikitonan y medianonan, pasobra ta nan ta mas cu 90% di nos economia. Anto asina ey bo ta duna un realsa, pero tin mucho mas tanto cos cu ta sosodiendo den e sector aki. Nos prizon tambe nos ta bin cu enteramente otro modelo di servicio, pasobra netamente ora bo ta tin un modelo di cumpra carga, hiba carga, ora a bini cu e leynan eigenlijk di counterfeit, caminda bo no ta permiti pa bende imitacion, dus tur e companianan a bay. Dus ora e mundo globalisa aki ta bira mucho mas moderno cu leynan internacional ta cambia, nos tin cu mira con nos ta cambia nos mentalidad pas aan den sistema y busca otro metodonan pa nos diversifica nos economia. Entonces esaki nos ta haciendo, nos ta bezig cu henter e parti di Proteus, cu tambe a firma un MOU e siman aki cu e grupo di Caribbean Sustainable Aquaculture, cu ta netamente ta bay kweek tuna den nos awanan, pa asina tambe conserva nos bida maritimo y wak tambe tur locualnan cu esaki por tin, pasobra esaki ta tuma lugar tambe hunto cu nos piscadornan local. Pues esey ta un wrap up den e parti aki, pero ta bon si pa mi duna di conoce pa hende por sali cu un perspectiva ora nos ta papia hopi bia di ta turismo so nos tin na Kòrsou. Nos GDP ta 30%, mi ta usa 30% pasobra ta 25, pero ainda 5% ku por ta den merkado grijs, zwart ei, nos ku e 30% ta turismo. E 70 otro por ciento di nos GDP ta reparti den tur e lokenan ku mi a kabi papia di dje. Ainda nos no tin un la, mi ta papia di rafineria, mi ta papia di Bullenbaai. Si Bullenbaai e bunkering ei so tabata ya kaba den operashon, nos lo ta tin aun mas tantu divisa. Ku e turismo ku ta 30% aki, despues di 20 aña den pais aki nos a konosé un kresementu ekonómiko di 4% i aña aki e ta pronostiká atrobe di un kresementu di 4.7%. Pa nos por haña un bista. Dus, kiko mi ke ilustrá ku esaki? Nos no ta manera e otro paisnan den Karibe. Nos no ta Antigua ku nos ta papia di 80% di su GDP ta turismo. Nos no ta un Sint Lucia, nos no ta un Barbados, nos no ta hermana isla Aruba, Sint Maarten, kaminda nan GDP ta mucho mas tantu basá riba turismo. Loke nos tin ku hasi awaki ta, òf e fórmula ku mi a usa, ora nos kòrda di unda nos a bin, pasobra nos tin kòrda esei, nos a bini di un ekonomia plat, un ekonomia despues pandemia ku ta morto. E low hanging fruitnan tabata ta den turismo. Anto bo haña, mi haña hopi krítika, pero mi a mustra ke tabata por. El a jump start, el a pone kòwaki ku ekonomia ta drai. Pasobra e sèn di turismo ta triple down den tur kaminda. Ora mi konektá tur e avionnan i bin Kòrsou, ta bin mas desaroyo huntu kuné. Awor tin konstrukshon di kamber, e ta bai den landbouw, e ta bai paipfit, e ta bai laser, mèslá, e ta bai tur e konai, elektrisian. Dikon? Pasobra nan tin ku traha kamber pa e turistanan bin biba. Anto awor aki tin aerolínea ku ta pidi pa nan bin Kòrsou, pero nos no por deliver e kambernan ainda. Nos tin awor aki riba skema pa bin 4000 kamber, pero banda esei e idea no ta pa sigui traha kamber bai. Ta p'esei mi ta bai organisá sekshonnan. eigenlijk unda nos ke yega ku turismo, unda nos ta krese bai, ki merkado mas nos ta drenta den. Pero banda di dje tur e lokualnan ku mi a menshoná ei, banda di e e NES ku ta nos National Export Strategy, kon nos ta implementando esaki awor aki netamente pa diversifiká, krea otro oportunidatnan, esei ta bai trese e balansa i banda di esaki henter e trayekto di energy transitie. Pasobra esei ta bai ta e game changer grandi den tur loke ku nos ta hasiendo chikí chikí chikí. Orlando, bo tende, no? Señor, señor, Seije. Sí, pasobra bo mester tin algu grandi ku bo ta dream about, pero ku ta futuro tambe, pasobra un ta politikonan ta papia. Ta climate change ta eksigí i e desaroyo di paisnan mundial den den mundu ta bisa bo ku aki binti aña nos no ta kumpra fosil mas fe yun kaminda ku ta hañando fosil awaki. Dus awor ku tur e islanan chikitunan den Karibe nan ki ta hañando gas, hañando petroli, nan ya kaba ta bisa bo mirando unda climate change ta bai, aki binti aña nos ke papia di energia bèrdè. Nos no ta bai kumpra e e e energia mas. Anto hopi hende a wak aki ta bisa bo, no, pero e koi ta imposibel. Tende, temporada ku tabata tin coal, no? Ku ta coal, barkunan tabata nabegá kuné, etcetera. Nan di ku ora nan ya petroli, no, coal ta bai keda pa semper. Tin tiki coal, pero awor aki tur hende ta riba, tur hende bai riba fuel, anto tur hende despues a bai riba gas. Anto awor aki climate change ta bisa bo ku nan no por sigui saka gas etcetera, tur hende ta bai riba energia berde. Anto e pais grandinan ta keda move around, anto bo ta mira desaroyo di auto electrico, avionnan ta bula riba saf, riba otro tipo di fuel etcetera. Tur ta transicionnan ku ta bai dura por ta 30, 40 aña, Pero nos nietunan si ku ta bini ta bai biba den otro mundu. Anto awe nos tin ku kuminsá bai den direkshon ei. Anto nos tin un bendishon riba e lugá aki. Anto ke bendishon ta? Ku nos den mundu ta situá na un dje kamindanan ku tin un bientu konstante. Ta p'esei e e proyekto di windmolen, floating windmolen, ta interesante pa tur hende na Kòrsou. Pasobra ta un par di kaminda na mundu tine. Na Chile Tine e bientu konstante fuerte ki Kòrsou tine, anto tin dos otro kaminda mas den mundu ku tin esaki. Anto esei ta e benefisio. Esei ta e benefisio ban di solo ku laman, pasobra solo ta diesdos ora pa dia, pero bientu ta bintikuater ora pa dia. Anto ta den dos luna di ai nos no tin bientu konstante, sobrá dies luna largu nos tin bientu konstante. Anto esakinan bo tin ku mir'é komo e e ventaha. Kiko ta nos ventaha riba un pais manera Chile? Nos legen pa ku Europa. Pasobra Chile tin ku sali kaminda tin bientu bai dal un turn te abou i a lora bin bek. Nos legen ta e mihó legen perfekto, kaminda bo tin stabilidat den gobernashon, kaminda bo ta situá for di zonanan di orkan òf desasternan grandi natural. Dus, ora bo mira esakinan, Bo tin ku kuminsá pensa kon mi ta hasi mas tantu uso dje e resourcesnan aki pa mi por benefisiá mi pais. Enton loke ku nos ta bai hasi diferente den esaki ta ku Kòrsou no ta bai partisipá pa duna konseshon pèrmit. Nos tin ku hasi business, nos no tin ku hasi mentu ku hasi di a rafineria bini. Nos tin ku bira parti di gana sèn den esaki pa bo por hiba bo pais dilanti. Entonces, esei ta e, e, e. Bon, bon. Ma mi tin mai si bo toch un pregunta di bisa. Sí. Kua ta e areanan di prioridad di bo export strategy? Bon, awor mi, mi ta mira yen kos, hopi bon. Uh, produ, uh, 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 pesca, bon. Ma, uh, músico, bon. I asina mi ta Ta yen kos ta pasa. Ma ki ta bo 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 export strategy i kiko ta nos bisa e tresnan mas importante, bo speerpuntennan? Paso mi bo hasi dos bon lo ga tres mitar. It's so simple. No, ta p'esei mi a mi a skohe dia mi a hasi esun mi a skohe di turismo, ma so mi ta kere den sa si uno bon pa mi a krea un desaroyo ekonómiko. Anto awor nos a ban diversifiká pasobra mi tin espasio pa hasi esei. Anto a a a a punta shete sektor ku mi no hasi el mi so, ku hasi el huntu ku e sektor, huntu ku tur stakeholder. Anto un di nan ta financial service ku nos ta tene fuerte un tempu ku nos tin ku build back up riba dje. E otro ta IT. Ku nos ta grandi den. Bon, data. E kos sí. Data ku storage ku bo menshoná, e kos ei ta gran, ma bai na un par di bia. E kos ei e ta un no, ongepolijste parel. E kos ei si e kere mi, ei tin un potensia. Bon, esei ta e di dos. Nos ta papia di Blue Bio Economy. Nos ta situá den un, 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 un zona eigenlijk kaminda henter e parti hasi research, a saka data. Awor aki kaba ya Proteus a pone e promé bui ku ta kue informashon eigenlijk di stromen boi awa ku tur esakinan kaba ta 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 pone somewhere pariba ya kaminda mi a mir'é, mi tabata tei, mi a mira nan bai pone, anto mi a mir'é ta funshoná kaba pa hasi research, anto esei aki to un un mundu pasobra den nos awanan, nos spongenan, nos koralnan, eigenlijk tin tin kosnan ku bo por ku nan ke hasi onderzoek pa wak he pa ke por yuda yega na sierto remedionan pa kura sierto diseasenan. Dus ta tur esakinan ta invershonnan grandi ku ta bin hasi na bo pais ora ta hasi tipo di researchnan aki. Dus Blue Bio Economy, anto e otro ta Nos haf aki bo a papia di Green Town, ami tambe ta kere den esei. I tur e terenonan aki, tur e terenonan aki bo mester hasi haf gerelateerde. Dus ami, ami ta kere ku nos tin un potensial asina grandi ku e terenonan aki, awor aki ku nos tin ku ban desaroyá nan den otro kosnan, pasobra ya kaba Nos tin un rafineria ku tin sinku aña ku no a start, anto ku ekonomia ni tempu rafineria no ta tei, no a tinha un kresementu di 4%. Anto e koi mester ta eye opener pa nos kiko ta nifiká. Anto esei eigenlijk mi ta probando ku henter e desaroyo ekonómiko aki. Anto si nos por logra tur henter e terenonan around hasi nan den otro kompanianan ku ta ku ta haf gerelateerde industrie, si mi ta kere den bunkering, mi ta kere den bunkering pasobra nos por ta strategiko riba tur aki bandanan ku nos por duna e servisio ku ta borando, hañando petroleo, bin warda, almasená, bai bin, mi ta gana masha hopi divisa mes kuné, anto mi tin yen tanki ku mi por usa pa algun almacenahe anto desaroyá e tereno aki pa otro finnan industrial di otro kaliber. Bon, bon, pero, pero, minister, minister, sorry mi ta onderbreek bo. Hopi bon. Not one, two thumbs up, two. Unda, unda camera Kenski ta? Two thumbs up. Si ta, ta bin ku medida pa stimulá eksportashon, tur lokual minister ta bisa, anto kiko nan ta? Bo ta papia di medidanan, wak, nos ta fasilitá. Medida pa stimulá. Na Hulanda, hoofdlijnenakkoord, nos ta papiando miljarden, nos no tin, pero bo tin ku stimulá esnan ku abo of nos gobièrnu, ke nos tur abo na kabes, ta haña ei tin e tachtig twintig regel, ke men ku 20 input, 80 resultado. Lugar di bai kore hasi en ku kabega, nos hasi di 80% nos temo apenas 20 output. Kua medida konkreto kiko nan ta ku minister ta hasiendo of ta bai bin kuné pa stimulá e áreanan di eksportashon di nos ekonomia? Pasobra eksportashon ta divisas, trabou, divisas i e otro benefits. Kinan ta? Konkreto, kinan ta? Komo gobièrnu bo ta bo ta krea fasilisashon, bo ta fasilitá henter e prosesonan aki. Esei ta bo ròl, si. Huntu, huntu, mi so no por hasi esaki. Akinan mi ta wak serka mi kolega di finansia e parti di belasting. Esaki ta unu ku bo ta krea insentivonan pa bo por fasilitá tur esakinan. Sigur. Ban di dje bo Sigur. tin ku krea e fondo pasobra sin fondo bo no ta yuda ku insentivo. Anto bo tin ku traha pa bo yega na e fondonan di desaroyonan pasobra mi ta kere ku bo mester tin e fondonan aki di garansi, garantiefonds, pa bo por yuda ku stimulashon. Natural. Esei ta lokual ku mi ta traha riba dje. E parti di krea Kua, kua fondo? Kua fondo pa kiko? Garantiefonds, no? Garantiefonds ku mi por yuda. Pa kiko? Pasobra si Pa bo ta kuminsá. IT, pa data storage, pa Sí, pero, piska, pa, pa. pero nos a kabi papia di dje awor, nos a kabi papia di e shete sektornan ku a wòrdu identifiká. Anto bo bo por yuda nan e ora ei. Pasobra kòrda bo no, abo, ami ke yuda bo, mi ke krea e fasilidat ei. Pero mi por bisa bo ku ta esei. Pasobra si abo tin otro un otro business case ku tambe ku ta den otro sektor ku tambe ku mi no a menshoná aki, bo tin e plan ta bon repasa revisi, e ta e ta un slagkans ku otro desaroyo, e ta welkom. Pasobra esei bo ta stimulá. Pasobra un ta ami ta bisa bo no, mi ke pa tur hende ta den IT so. Mi ta ta krea plataforma pasobra komo pais bo tin un vishon si, pasobra mundu ta bai den direkshon aki. Data ta sentral den tur negoshi. Anto Den esei, den esei, Gaby, Gaby, mi kier, mi kier hasi un pregunta. Mi kier hasi un Orlando, pregunta. Orlando, Sí. dal Mi bai, kier dal hasi un, bai. mi kier hasi un pregunta riba esei. En bèrdat, bo ta menciona, sí, e minister ta menciona e asunto di finanzas. Finanzas bo mester pa traha crea fondonan. Pero ke a para di enseñansa? Pasobra mi wak, dikon mi ta bin e kos aki dilanti? Mi ta papiando di enseñansa primaria ni enseñansa universitario ni nada, pero si bo ta bezig ta creando e infrastructura pa aworó bo por deal cu e ideanan cu bo tin, bo mester prepara bo hendenan tambe. Con ta para cu e asunto? E tin, mi ta corda un tempo ta tin, ta yama e e school ei cu nan tabata prepara. Sí, por ehempel. Tin, tin, tin un fake riba data, tin un fake riba turismo, tin un fake riba energia berde. No, no tin yun fake riba yun dje konai. Bo sa dikon? Pasobra yun tabata existi. Yun ta existi, to? Nos a tin ambachtsschool den Shell, pasobra te sei so nos a hinka nos den, den nos mente di hendenan. Tur tempu, skol di isla, pa, pa hasi tipo di trabou ne, bankwerker, etcetera. Te kon na operator, te kon na ta tin skol di isla, pasobra nos ta ke pa tur hende bai keda traha den isla, pasobra isla nos a hinka den tur hende su kabes ku lo sera nunka mas. Awor aki, ora bo bin pa mi a trese kambio di turismo, bo sa tur ta kòrda kuantu diskushon tin, ai no, turismo no ta nifiká nada, turismo no ta bai hasi nada, turismo nada, nada, nada. Bo mester a hasié, ma hasié. Awor ku ma hasié, anto awor aki bo ta mira ku tin modrian, modrians ku ta na Kòrsou ku ta trahando den kolaborashon ku skolnan. Bo tin Herenbijscholing ku CTB ta duna. Bo tin programanan awor aki di skol ku ta wòrdu duná muchu mas. Bo tin kompanianan ku a bin ta bin establesé ku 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 ta kuminsá duna lès. Dus awor ku ta mira kon grandi ta ku bèrdat tin posibilidat den tur rango di hospitality pa bo krese i no ta e kamarera so, pero tin marketing strategy, tin esaki, tin esaya na high level. Bo ta mira e nesesidat atrobe ora no, pa nos ban pone. Anto si mi, si nos tin ku yiba e diskushon, mester kuminsá prepará hendenan ta bisa pero unda e merkado ta. Ami ta kere den hasi. Ami ta un doener mi ta. Ke si no doener papiá, pero a wòrdu a wòrdu di tèst dor di mi tèst. Mi ta un doener di naturalesa. Anto mi ta pone den práktika. Mi ta masha pragmátiko, anto kosnan tin ku sosodé. Anto awor ku kosnan ta kanando, bo ta mira e e e e e realisashon. Pasobra tin bia den pais aki nos mester mira pa nos kere. Sí. Anto awaki hende ta bisa pero bo ta kere IT ta bira nada na Kòrsou aki. No, ora bo kuminsá mira ku nan kuminsá mira e ora bo ta haña ku nan ta kuminsá kanda di dje. Pasobra ta mesun diskushon mi ta tin ora minister. No, ta e galiña òf e webu, te kambio hotel òf e avion. Anto awor nos ta mira ku tin tantu avion, anto nos ta mira kuantu konstrukshon tin. Pasobra men si bo keda den diskushon, nada no ta sosodé. Anto nos tin ku kuminsá laga kos sosodé. Anto bo Masha tin bon. rason, bo por tin Masha rason, bon. pasobra e ora ei mi ta obligá, e Sí. sistema mes ta obligá e hende di ban drenta den sektor aki pasobra e ta vislumbrá. Tin un proyekshon pa kresementu awor aki. Si bo puntra mi ta papia di kasi un miyon turista. Sí. Anto nos tin ku wak kon nos ta krese einan. Pero esei ta nifiká tambe ku ta masha hopi kupo di trabou mester tambe. Mi, Anto mi, no mi tin mag tanta interrumpí bo. Minister, minister. Sí. Hopi kupo di trabou nos mester. E prognose ta nos no tin te ku tin ku importá, no problem, temporal bon, pero mi kier. puntra bo i kompartí esaki. Un otro isla den Karibe ku mi a traha komo consultant ku wou grandi mi a lesa nan rapòrt, nan a krea un fondo pa manda buska tur nan studiantenan di ku nos tur ta manda Hulanda, Merka i mi sa unda bai studia pa bin bèk. Den fondo nan a kuminsá mi ta kòrda kuantu mion, anto e fondo ta destiná pa studiante di nan isla ku a kaba studia a traha minimal tres, no mas ku sinku aña den e pais, pasobra despues sinku aña nan tin hipoteka, sa nan ta bin bèk, nan ta match un trabou na e isla pa nan paga overtocht, doño di trabou ta haña incentive di belasting, nan ta duna nan cross-culturele communicatie pa evitá ku nan ta kore bai bèk, pasobra si bo a bai ku diesocho aña, bo a bin bèk kasá ku yu, por ta hasta estranhero, bo tin bintishete, bintiocho, trinta aña, bo a ban kambiá, bo a bira merikano, bo a bira cross-culturele communicatie, aki nos ta yama nan makamba pretu, nos mes ta kore ku nan, konosé yen. ku nos mes a tenta nan kore ku nan. Cross cultural. Dus e ta un pakèt, un fondo ku un komishon ku ta wak unda den e ekonomia mester di hende. Nos bisa mbo, hbo, universitario, nan ta match ku nan hendenan ka bai studia ku normal no lo bin bèk, ménos ku 10% ta bin bèk. Imaginá bo 50 aña Tur nos hobennan ku havo atendé vwo ta bai apenas ta bin bek. Anto mi mes tin yen yu ku a kaba studia ku ta traha na Brussel, Amsterdam bin bek vakansi no. Awor e fondo ei ta a sòru pa hopi di e kabesnan sabí ku nunka no la regresá a bin bèk. Anto ami ta bisa den ter e koki nos ta pensando riba esei tambe. Natural ta buska temporal hopi hende djafó paso ya e hotelnan, e kama mester ora drecha mester tin waiter, nos hendenan yen opleidingen op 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 lager nivo minimumloon apenas nan ta kontribuí den kaha. Pero e hoger opgeleide nee ta misschien aan die tempo di, di Shell ku Isla. E nan ei tur ta gana ku e bisa kuantu mil pa luna nan ta yuda kontribuí i hisa nos i ta pensa den e direkshon un proyekto di meo huntu ku enseñansa ku finansas por ta ya den tere ku e landa pakèt pa sòru pa nos hóbennan tambe kuminsá biba pero dirigí. Dus adelantá a mèch un trabou pa nan a regla paga overtocht, guia nan, yuda nan ku yen otro kos. Ata e otro paisnan obligatorio nan hasi el, paso nan tabata mengó ku nos, tur e muchanan ka studia afó na Merka kuminsá na unda no ke bin bèk, anto a taba awor ku ku ya yen yen opleiding pa beter ku ta bon, pero mester di hende tambe aya riba. Nos ta pensando den un plan stratégiko riba e sort di kosnan aki tambe òf ta mi so ta soña? Mi konosé masha hopi hende bon Hulanda. Orlando me ta un. Den kuantu komishon mi a sinta kuné boluntariamente puntr'é ku ministernan ku ku wethouders di Hulanda den gruponan pa yuda defendé nos antianonan einan. Nos tin yen hende bon Hulanda. Merka me un komo a studia na Merka ya me. Mi maka mi un tillion day na New York. He eh! Anto ya ta vakansi nan ke bin. Nos ta pensando pa boost nos ekonomia. Probecha dje moment en time aki ku mester di tantu hende den ekonomia, hospitality, pero tur e otro sektornan ku minister a menshoná ei tambe mester di hoger opgeleiden. Bo, den bo plan strategiko tin e konan aki of? Sí, mi, mi te imagi, mi te imagi, mi te imagi bin ku un punto, señor minister, mi tabata na Kòrsou aña pasá vakansi ku mi kasá ku mi yunan. Mi yunan, ora, na, mi yunan ta grandi, nan tur, tur dos ta tra, pero nan nanse na Kòrsou. Pero ora mi bisa ku nos tin bai vakansi, nan ta bai vakansi nan so, pero ora nos bisa Kòrsou, mesora nan ta bula den. Nos a bai Kòrsou pa kuminsá, nos a hür un kas. So esei ta awor aki ta in, tòg? E Airbnb. Wèl, mi ta konta Gabi awor. E kas tabata di hür di un hulandes. Ke men m'a pag'é euro na ABN AMRO na Hulanda. Ah, well. Ora nos a yega einanan, m'a bai hür un auto, atrobe m'a haña un señor ta papia hulandes ku mi. Esun ku a introducí mi den e kas tabata un ta papia hulandes ku mi, ya. Ora m'a bai restaurant bai kome, m'a topa ye hende rondó di mi ta papia hulandes. Mi ti, mi ta kasá ku hulandes, mi ta stima Hulanda. Pero señor minister, e kos a hasi mi doló. Pasobra mi ta mira e desaroyo, pero ta parse manera e desaroyo ta un kaminda so. Laga mi, laga mi splika e, e kos aki. Pasobra segun mi ta mas hóben ku boso tur dos, Sí. pero e realidat di nos pais, anto mi, mi, mi ke ta hopi franko ku nos, pa nos komprendé. E desaroyo aki no a kuminsá awe. E desaroyo ke a kuminsá for di 80 aña pasá, ora nan yinka den Yu Kòrsou su mente i su formashon ke no mester bira empresario. Ke ta ke pa e ta un bon trahadó e tin ku bai skol kaba anto bai traha. Anto traha den mesun lugá pa asina i bo ta un bon trahadó. Pasobra belasting ta mata bo. Kore pa e koi, hopi risiko, stòp di planta, stòp di bende fruta, bira trahadó di isla, bo ta bira employee, laga henter bo generashon bai traha. Anto e kos ei, si bo a skucha bon ora mi a bisa bo, mi a bin ku shared service pa mi por sostené e hòmber chikí pa hasié empresario, pa netamente pa nos kambia mindset. Pasobra e yu Kòrsou awor promé kos ke ta hasi, ora e bira negoshi, nan ta bis'é, no bai skrijf na KVK, no bai pidi tripnummer, pasobra nan ta bin kore. Ke asi e no tin informashon ei, e ta drenta den un sirkuito pretu, dia belasting bati na su porta, e ta bira, bo mira kuantu ko maya aki, kuantu papel maya aki. Dus e sistema ya kaba a skrik nos af. Anto esei ta pone ku awaki ku henter e desaroyo ta bin, esun ku ta sali fe pais grandinan ei ku si a a wòrdu lantá dor di bira para zelfstandig, kiko, hasi negoshi, nan ta tuma risiko. Anto nos ta sinta bisa no ta nan, ta nan, no. Ta nos no ta eduká nos yunan. Kuantu di nos ta siña nos yunan bira empresario fe awaki? Kuantu di nos ta bisa nos yunan kuminsá pensa kon bo ta hasi negoshi? Kuantu di nos ta bisa nos yunan, ey, asina aki ta ta forma di kumpra, bende, traha sèn, etsetera? Laga nos ta serio, tòg? Anto e ora ey nos no por sinta bisa ku ta otro. Loke nos tin ku hasi ta kuminsá papia e lenguahe fei na skol di bira empresario. Ta p'esei mi ta mi ta mi ta sostené e parti di nos muchanan bira empresario, pone marshe, laga nan bin bende ko, laga nan bin traha kos, krea aktividat pa nan mira ku por bira empresario i e koi no ta palabra malu. Anto esei e ora ei, esei ta pone ku mas hende kuminsá haña esei, mas hende kuminsá komprondé ku nos tin ku ban tuma riesgo, anto hasi negoshi, anto gobièrnu tin ku bin ku programa pa fasilitá i no bisa ke Yu Kòrsou ta fluent pa hasi negoshi, te portugues, te chines, ta nan so e arabir, pasobra ta nan ta bini di un kultura di hasi negoshi. Anto e ora ei nos ta kambia e sistema. Anto awoki mi por bisa bo si, ta p'esei riba mi Facebook bo ta mira mi ta bai tur kaminda, kaminda e young entrepreneurs nan t'ei, mi ta bai duna nan sosten, mi ta bai hasi propaganda, mi ta, pasobra mi ta hasi politica, mi ta mustra otronan ku nos muchanan tambe por. Ta p'esei mi ta bai. Ta p'esei mi ta pasa kome popcorn, mi ta hasi esei, mi ta pasa esei, pasobra mi ke mustra ku tur kos. Enton nos tin ku stoi kere ku mi mester tin un miyon pa mi hasi negoshi. Anto, señor minister, mi ta kontentu, mi ta hopi kontentu. Bo a bisa mi dos kos awe, bo a hasi mi masha felis. E promé tabata e asuntu di hasi e energia berde, esei a habri mi kurason. Anto di dos ku bo ta bisando mi awaki ku ta hasi. Pasobra en bèrdat, si bo tende mi introdushon awor ei, ta esei ta mi trabou. Mi trabou ta siña mi studiantenan kon di hasi negoshi, no? Anto, banda di esei mi ke bisa minister tambe ku e aña aki, otro aña ta mi otro, mi lastu aña di traha, mi ta traha na University of Applied Science, otro aña ta mi lastu aña mi ta bai ku penshun. Mi ke yuda. Mi tin 10 aña, Gabi a bisa esei kaba, mi tin 10 aña ke yuda. Di 10 aña ke yuda. Pero kiko te awe resistensia so mi ta haña. Kon asina? Kon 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 resistensia? O ke yuda kon? E e idea ku ta papiando di e Green Town ei. 11 aña pasá nos a bin ku e idea ei. Sí, pasobra nos a yega den nos mente di nos pueblashon, mi ta chikitu no, ora no, mi ta bai skol ku nan ku nan a siña nos, mi ta kòrda dosente tempu defunto Boy De Wind, meneer De Wind a bisa bo nan a siña tur hende benta tur chapi ku piki pasobra petroli lo no kaba nunka, rafineria ta nos salbashon. Pasobra esei ta nos salbashon. Hendenan ku mi a lanta kuné muchanan topa nan ta tra den isla, nan ta bisa, Wak, bo ta polis, bo ta pèrdè trabou promé ku mi, pasobra esei no mester gasolin pa tur outo kore, gas, etsetera. Dus nos tabata den un mindset ku si e rafineria bai, nos ta muri. Tabata esei tabata nos mindset, esei nos a biba lanta kuné. Ke asi, bo tin ku bai pa hende komprondé ku esei no ta e realidat. Anto nos a nos den situashon ku ke ku e ta sinku tem 5 aña ku no ta operá. Anto nos a mira ku nos ta 5 aña verder ku un ekonomia ku ta kresiendo, moviendo, 5 dia rafineria tabata habrí. Bo ta komprendé? Pero kon bo ta hasi konvensé hende ku di generashon nan ta tin hasta pen di Shell, tantu kiko ku medaya, ku diamante, ku yen kos, ku tata wela aña, tata aña, yu aña, ku hasta nieto ta pará den rei pa drenta na rafineria, anto bo ta bis'é ke kos ta bai sera. Anto bo tin ku bin ku Green Town. Bo ta komprendé ku e no ta pasa asina, ne? Bo ta komprendé ku mester hasi un kambio di mindset di hende pa bo por yega. Bo ta komprendé ku mi ta papia di a energia bèrdè, waterstof, den un siglo di fosil, energia fosil ku gas, anto e gai ku ta mi papia dje koi, pero ta mesun temporada ku hende ta papia di coal, anto nan ta papia di petróleo, di fosil ku gas. Hende nan kere, pero no sigue nan. Anto esei ta nifiká kon desaroyo ta bai. Esei ta nifiká kon mundu ta kana bai. Anto si bo no eduká, si bo no papia, si bo no konvensé, si bo no bini, bo ta keda pegá un kaminda somewhere si den tempu. Pasobra a hinka den nos generashon nos mente ku ta e lugá ei, nos sintá den mi kantor mi ta mir'é, te ta nos salbashon. Period. Ma Sentje, abo ta un minister nan ku si tin vishon, kurashi polítiko, hopi hende ta kere den bo pa manehá e kambio grandi aki, tur usa palabra karu, ma basically ta paradigma shift kompleto. Tin hopi di historia. Despues Guera Mundial, ora a kuminsá bin ku industrialisashon, ta hopi resistensia ta tin. Di handarbeid, e machine, hende di bere trabou, despues guera, di trabou. Ta, ei, dia a bin ku computer, ba mas tin un moderno, tin un bananse. Tambe resistensia, computer, hende nan di bere trabou, abuso. Hey, hey, hey. Awel, a manehá e kambio. Pa esei bo mester di un lider ku vishon, kurashi polítiko, buskando draagvlak. Ami ta papiando ku Orlando promé ku e programa Hulanda, den e formule R Kamala. Resultado te som di kalidat di bo plan mal aseptá. Nan ta bon den kalidat, bo mira nan rapport, wak nan industria, ASML, yenko, en nan kalidat, huntu ku Aleman, Dinamarka, Noordwest Europa, Skandinavia, altísimo. Ma e hulandes tin bibia den e formule resultado di kwaliteit no tin aseptashon sufisiente. Ta bisa yendi na rapport en landspakket de yen kota keda pega un kaminda. Ke men pa bo logra e vishon i e transformashon ku no ta wenselijk, maar noodzakelijk, bo tin ku manehá e kambio grandi ku mi skohe dos voorbeelden ku m'a duna, mi ta bai duna mas o yen mas tambe na Kòrsou. E transishon aki, it's not easy, sin un bon lider manehá bo, bo kabinet, ku hende, stakeholders, kaminda bo no ta bai bringa ku esnan ku ta kontra, pero bo ta mustra di un balans pro kontra. Anto ku un vishon, un hende vishonario guia nan dor di e tunnel skur ku nan no konosé, ni nan tata ni nan wela, niun hende no konosé e mundu straño ei. Mihó bo keda den bo comfort zone, anto zomaar bis'é ko e ta ferdòm. Mi ta sigur ku hende manera abo lo por. Bon, ta esei nos ta bisando, pasobra kiko ta sosodiendo awaki? Awaki nos ta mira e kambio ta sosodé. Nos ta mira e ta pasando. Pasobra e tin aki dos aña, no? E ta hasi shete aña ke ta será. E ta bira mas kompliká pa abri. Anto bo ta mira e ora e hende di naturalesa kuminsá komprondé kaba ke lugá ta será, anto e bida ta sigui bai, anto e transishon ta sigui sosodé, anto ta p'esei bo ta papia di diversifikashon, di bin ku otro otro desaroyonan, pasobra mi mester a krea un ekonomia ku ta drai. Awoki ora mi kaba di set up ku bin ke IT, mi logra bin ku un high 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 technology company establesé na Kòrsou. Si mi sistema fiskal ta atraktivo, un Google bin na Kòrsou, ke pasobra un ta Kòrsou ta su merkado, ta henter region ta su merkado, henter Karibe, henter Latin Latinoamerika. Eigenlijk mi bin ku Alibaba, pone akinan pa djake distribuí, pasobra bo ta sentral, pero basta bo tin insentivonan, hende su mente ta kuminsá mira ke kosnan ta sosodé i nan ta kambiando. Ora mi ta papia di bin ku kweek piská den nos awanan akinan ta otro industrianan multi multinacional masha grandi mes ku ta na Noorwegen nan ta kweek nan eksportá nan te na Merka. Anto nan ke mende si mi por hasi esaki na Kòrsou mi ta mas seka mi kostonan ta baha etcetera. Pero si nunka nan nos no a mira e posibilidatnan aki, nos a mira huma so ta sali nan, esei so a bisa nos ku ta bia ke asi bo tin ku komprondé ku bo tin ku hasi henter un paradigm shift den mente di hende. Anto ora nos ke hasi un kambio radikal di dia pa nochi, tur hende ta bai resistí. Anto awor aki naturalesa mes a pone ke no ta operá, e tin sinku aña, e ta yega shete, anto e ora tur hende ta bisa, ki dia ta kita e pa kaba? Pasobra esei ta bira e zonido ku ta bai kuminsá zona awor aki. Ki dia ta kita e pa kaba? Anto e opshon di mas grandi, pasobra nos tur sa ku bunkering esei tabata e galiña di webu di oro. Anto nos mester hasi uso di tur e tankinan, usa tra plataforma di bunkering, krea divisa nobo pa bini pa pa nos haña divisa sen fresku, drecha nos balansa di pago, anto nos sigui move on. Anto tende, si nos, si nos no sigui pensa, pasobra awor bo papia ku nos ta atraé nos hendenan bèk, si nos no sigui papia di krese e poblashon aki, nunka lo bo no por tin un ekonomia self support. Anto bo san sa mion ku mi kon e koi ta den tur buki, den tur literatura, ku bo mester tin at least un 300 mil hende pa bo tin un merkado, pa bo ta bira self support, ku bo tin un energia, un ekonomia ku ta drai. Dus e plan no por sosodé den 2 aña, e por sosodé den 4 aña. Un vishon, anto loke nos a hasi semper den e pais aki robes ta, nos tabata tin un sistema di gobernashon ku bo ta bai elekshon kada 2 aña. Pa landsniveau, eilandsniveau, ke así bo tin ku keda hasi polítika, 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 populista, populista, pa kada 2 aña bo Korte keda, bo termijn. keda, bo keda wòrdu skohé. Un polítiko ku un vishon mester ta on long term. Bo mester ta on short term, krea kos pa hende por mira moveshon, pero e vishon ta no pa mi ni pa mi yu, sino pa mi nietu. Pasobra ta nietu lo bin gosa di trabounan ku nos a hasi awe pa futuro aki 40 aña. Pasobra aki 40 aña por ta mi tin mas. Pero e si por tin 20 aña, anto e mester ta den un posishon pa gosa di kosnan ku desishon ku bo ta tuma awe. Mi mag onderbreek bo, mi mag. No, dal bai, Orlando, dal bai. Awo, señor Sanchez, turismo, e tabata, mi por bisa ta fácil, pero tin solo, tin laman bunita, anto nos tin e klima ku awaseru no ta kai, ke men di durante di COVID, mi ta kòrda, ora a sera henter Europa, na televishon nan a puntra Rutte, tin mag bai Kòrsou? Rutte di sí, e ta parti di Reino. Anto hopi hulandes a diskubrí Kòrsou. E kos ei a kuminsá tur e. E hulandesnan konosí, e bekende Nederlandernan a bai, awor aki tur kaminda Kòrsou a bira. Kamente esei tabata e impulso pa e turismo habri, ku awor aki e ta kresiendo mas i mas i mas. Mi pregunta ta. Bo tin sigur djesei? Sí. Bo tin sigur di e statement ku bo a hasi? Sí. Sí? Mi tin sigur di dje. Bo tin sigur ku e hulandes su sifranan a krese muchu mas ku e tabata promé ku pandemia? Loke tabata e diferensha mas grandi ta e otro merkadonan ku nos a drenta den ku nos a pensa ku nunka nos por drenta. E merkado merikano ku a Mi ta eens, mi ta eens, mi ta eens, mi ta eens. Lokual mi ke splika ta asina aki. Bo tin rason ku tin otro e impakto a bin. Corendon ta un voorbeeld ku Corendon no solamente Hulanda, e ta na tur kaminda. Pero lokual mi ke bisa ta djis pa duna un ehèmpel kon di parti di Hulanda el a krese, el a kuminsá, el a amplia. Mi pregunta ta, kiko awor aki ta e segundo step? Kiko ta e, papiando di diversifikashon ei, kiko segun bo, esei un pregunta na bo mi ta hasiendo awor aki, kiko segun bo ta algu ku awor aki na e momento aki e ta den tera, e ta kresiendo, ku nos por bai traha riba dje, hasi un proyekto pa e ekspandé, pa e tambe trese fruta manera turismo ta tresiendo awor aki? No, esei ta lokual ku mi ta bisando, no. Nos tin e lokualnan ku mi a identifiká. Dus no ta bisa mi ta bisando un kos ku mi ta kere ta bai hasié. Mi ta bisando kosnan ku nos ta bezig ta implementando. Uno ta e parti servisio finansiero. E di dos ta e parti di IT. Kosnan ku ta daadwerkelijk kresiendo. E di tres ta energietransitie. Hinter e nos tin sinku miyon euro ku nos a pone komo Kòrsou Hulanda pone 5 miyon pa hinter e transishon di waterstof. Dus no ta papia, nos ta papia. Furgo a bia hasi onderzoek kaba di bodemonderzoek. Dus nos ta kanando un trayekto pa 2027 nos tin e prome demo a a a windmolen flotante. Dus e kosnan ku mi ta bisa aki no ta kosnan ku mi ta kere tin ku bai. Ta kosnan ku ta den implementashon, kosnan ku ta saliendo. No, djabièrnè Otro siman di 24 mi tin ku firma e hoofdlijnenakkoord huntu ku Jette, ku ku Van Huffelen digital pa asina nos kabi komprometé Hulanda pa e fondonan ku nos ta papiando aki ku nos ta hasiendo. Nos ta hasiendo so, nos ta hasiendo ku kompanianan hulandes. Dus esakinan ta kanando riba un tijdlijn gewoon pasobra nan ta hecho riba energietransitie. Riba e parti di implementacion e sector financiero, esey ta canando, e IT ta canando, tin ya caba nos companianan ta deliver afo, e tin cu bira mas grandi. Dicon strategicamente nos a pone zonnepaneel riba e e e dak di Blue Nap ay ay abou nos for tin data center pa nos bira competitivo. Dios cosnan cu ta sosodiendo un ta awo e ta bay sosode e cosnan cu ta papia ki ta sosodiendo casi ta esey ta bay bira game changer. Dus e cosnan cu ta papia aki anto ayera a manga bishita di IMF na e Raad Minister ora mi a tene nan ta papia di turismo so mi di cune mi kier sa mi tin cu invita bo bin medio awe ora bo cabi sali pa mi laga bo haña un presentacion kico tur nos ta haciendo pasobra si no nos ta keda ripiti gana pasobra hopi hende ta keda ripiti ah turismo turismo pasobra esey nan ta mira pero e otro cosnan cu mi ta papia aki nos no ta mira ainda nos no por ni visualise pasobra e no a sosode nunca anto awor nos tin cu cana bay den direccion ey pero e cosnan ta sosode ta pesey mi a cuminsa bisa Turismo ta 30% di bo GDP ku tin 70% ku ta repartí den otro kos ku nos no ta mirando ainda. Pasobra nos a bin di un pais ku nos a tin fábrika di serbes, Amstelbrouwerij, Continental Milling, Free Zone, rafineria. Ke si nos a bini di un pais ku tabata industrial. Kaminda nos ta mira e kosnan tangible. Awor aki nos ta papia di servisio. Dus bo tin ku kambia otro un kos, mira otro un kos. Anto bo tin ku kana yega einanan. E ta hinteramente un otro. Uno ta spin off e otro. Si, uno ta spin off. Si bo mira awor aki, kiko hinter e konekshon di turismo aki ta trese kuné, tende e avionnan den nan barika no ta yen karga ta bin. Den avion sin tantu turista so ta bin, ta bin businessman tambe. Den avion bo ta krea muchu mas oportunidat pa tur otro kos ku nos no ta mirando ainda sosediendo ku ta sosediendo. Pasobra bo ta bira fásil pa konekshon. Kaminda bo por konektá, bo ta bira aantrekkelijk. Bo ta komprendé? Anto esei Awor ta minister, sosediendo. awor minister, kiko ekonomia ta hasi pa e fluho ei circle down tambe abou? Lokual mi ke bisa ta, na Hulanda tin por ehèmpel, Hulanda tambe ta un pais ku ta buska hopi invershonista e multinationalnan, pero dor di stimulá middel en klein bedrijf e ta circle abou. Kiko den parti di Kòrsou ta hasi pa krea e posibilidat ei tambe pa e hòmber chikí tambe por probechá di e desaroyo ei? Wak, mi a mira un kos a sali hoy ta bon pa nos pone atenshon riba dje, e di minister sin arogansia, pasobra turismo hulandes a kuminsá krese durante covid. Esei no ta, e no ta, un ta esei mi kier a bisa. Ora mi a bisa bo ku No, e pero sifra nos a ei, comprende otro, nos a comprende e otro. sifra ei, Nos a no, pero comprende. ta bon pa e kliente, pasobra Sí. tin ku nan ki ta bai biba nan bida. No. Ta solo, un ta esei tabata e, Sí. e, e spin-off, e spin-off, pasobra Hulanda ta e merkado mas grandi ku nos tin, No, promé no, ku pero COVID, vamos usar despues como COVID, etcétera. ehèmpel, pasobra ami ta Ja. biba na Hulanda, te sei ami ta mira. Te Sí, sabe mira. pero Pero abo como, intere no tin e nada bo ta mira boom, ei. e boom e otro a bin end up riba dje. Anto Correcto. Circles tabata un dje factornan masha masha grandi mes di tur loke ku nos ta mirando ta sosodiendo. Pero pa pa Correcto. pa bini bek, pasobra no tin bia mi ta lesa eh, algun No, no, comentario. pero don't worry. Wa, No, no, nos ta arrogancia sigur. discutiendo, nos no ta discutiendo con nos ta No. ayudando otro de esa. Sí, pero Mi arrogancia pregunta, sigur kon ta no te spin-off e circle ei pe bai pe homber chikí? Wa, esei ta lokual ku bo ta bo ta purba i tur loke ku mi a bisa hoy ta netamente esei mi ke pa e hòmber chikitu a bira parti di dje, pero pa e hòmber chikitu bira parti di dje pa e gana e e mester ta empresario mas tantu. Sí. Bo komprendé? Sí. Pasobra ora mi papia ku e e e e negoshantenan, e doño hotelnan, úniko kos manera mi a kaba di sinta ku e organisashon, mi a bisa nan tende. Ami ke pa nos yega kaminda den nos sektor di horeca, turismo, nos no ta papia di minimo loon mas. Nos ta papia di un penshun, nos ta papia di un seguro, nos ta papia di eseinan, pasobra ta hopi sèn ta ganando den dje. Sí. P'e yega pasobra no ta tur hende por bira empresario. Sí. Pero esunnan ku tin e abilidatnan, mi mester duna nan e konfiansa tambe ku wak e kon mas simpel, no? Tur e bia mi ta splika hende, e kon mas simpel No ku pa nos ta koe kens t'esei e turista ku ta bin Caribe ta bin buska. Dus e e e e siña bo tra pali lele kon kon ku pali lele pali funchi bo ta bende kon nan hala un funchi laga nan mirele pone pa nan kome ku tiki Plaza Bieu, Plaza Bieu ta un voorbeeld. Ke si e tipo e turista ku ta bin no ta buska luho akinan e ta buska historia e ta buska kultura E ta buska kos dje pais, anto den dje ku bo ta bon, bo tin bo abilidat, bo por bira empresario. Bo mester hopi sèn, pero bo mester tin disiplina, bo mester tin commitment, anto bo mester por ke. Pero si bo no ta einanan, e sektor ei tambe mester por brinda muchu mas, muchu mas siguridat pa esun ku ta laborá den dje. Dus nos mester por yega kaminda un ta paga minimo minimo loon den turismo. Poko dia mi ta papia ku e doño hotelnan. Bo hotel por hasi un diferencia na Kòrsou si bo por bisa mañan ku Dios ke tende den mi hotel no tin niun hende ku ta kobra minimo loon. Bo sa ke bo identifiká? Bo ta elevá bo mes for di e otronan anto tur lo bin kompetí pasobra tur ke bai traha den hotel ei kaminda bo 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 tin mion status, kaminda bo tin mion insentivo, secundaire voorwaarden, etcetera pasobra bo por charge awor aki Ora tur hende ta ke bini Kòrsou, pasobra awor aki nos tin skarsedat asta di kamber. Dus prijsnan ta sigui subi. Sí. Bo comprende? Dus tur esakinan bo ta bo ta purba moda pa e e sèn bini abou. Awor kon e sèn ta bini abou? E sèn tin ku bini abou ora nos ibounan tambe kuminsá Sí. Sali bien ariba pa nos pone. Anto einan, einan e trabou di un gobièrnu tambe tin un ròl pasobra ta sima duna e voorbeeld di Fefijk. Si por bin ku tipo di skolnan asina, e tipo di formanan asina pa yuda e hendenan diskubrí kon nan ta hasi nan maneho, kon nan ta hasi nan huishouding, anto esei tambe por yuda. ku nan ta bira impresionario, ku nan ta diskubri e talentonan ku nan tin. Sí, pero ta p'esei mi ta bisa, awor ku nos, pasobra ki ta sosodiendo awor aki? Wak e bon. Yu hende no tabata bai yun skol di turismo pasobra e no tabata interesante. Ta bloeiend, toch? Pasobra nos no tabata ni, ni preocupa ku turismo den pais aki. Laat nos ta franco. Dus awor ku tin un trek, un andanada, tur hende ta mira e pa tin oportunidat. Anteori bo ta haña mas formashon den dunamento di les, den etiketa, den, den tur e konai. Anto bo ta mira e ta sosodé pasobra ta mira oportunidat. Pasobra esun ku ta sinta ku tambe ta bisa, epa, si tin tantu hende ta bin traha mañan djos ke den turismo, ami por brinda un kurso riba nivel altísimo di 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 vijf gang minu ku zeven gang minu kon ta toma e koi eduká nos hendenan pasobra ta bai tin un nesesidat mañan djos ke ku mi bisa tende mi ke un turista tambe ku eigenlijk ta paga abo 3000 euro ta gasta 3000 euro den un anochi etcetera of ta kome den un restaurant ku ta paga shete sinku shen dòler pa un plato whatever dus pero e servisio pasobra e ta bai na e eksperensia e servisio ei ta wòrdu kambiá den un eksperensia ke guys dèchi bisti ku su man lorá ku kiko ku ta sa kon ta tene un bòt di biña kon ta basha serbes e ta kambia anto e ora ei bo ta haña ku outomátikamente ta krea oportunidat pa formashon edukashon etsetera pasobra kon nos tabata mira un bartender aya tur hende ku ta habia ku a traha un whisky cola basha whisky ku kia e kos no ta asina mas e bibidanan ku nos ta traha no ta asina mas Ke si bo ta un profesional, ora bo por traha un bon cocktail. Un ta ken ku por traha por mezcla tur e bibidanan ku nan ta traha aki. Ke si bo mester traha pa ta hasi. Mi, mi ta full full, mi ta full eens ku ku minister Saintje, pero atrobe e infrastruktura, e infrastruktura, e inisiativa, e inisiativa mester sali for di gobièrnu, toch? Sí, e ta sali for di gobièrnu, pero por sali for di sektor privá tambe. Sí, pero hopi bia gobièrnu tin ku krea e fasilidat. Sí. Pasobra komo gobièrnu eigenlijk bo no por bo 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 no por hasi tur kos. Bo tin ku regla, bo tin ku strukturá, anto bo ta krea plataforma. Sí. Des ora bo krea plataforma, eigenlijk bo ke sa kon bo ke bai. Ta p'esei mi ta bezig ku organisá e e e e e konferensianan pa nos bisa ku resolushon unda nos ke yega, unda nos ke bai. Anto ora bo sa unda bo ta bai, e ora e sektor privá, pasobra e mester ta PPP. E e e partnership mester ta public private. E no ta gobièrnu so, e ta un totalidat. Nos tin ku hasié huntu pa nos por kana yega. Anto esei ta hasi e diferensia. Pasobra si gobièrnu so ta bai hasiel, e no por hasiel riba e nivel ke tin ku hasiel. No, mi sa, mi sa esei, pero, pero tin un kos, por ehèmpel, por ehèmpel, ami sa di tempu ku nos ta bezig ku Green Town, ku por ehèmpel Europese Investeringsbank, ya, tabata willing, si nos por hasi kos ei, pa invertí, ya. Esei mi ke ben ku gobièrnu. Unda gobièrnu ta bai trese e PPA, ku bo ta papiando di dje, pa duna e krea e infrastruktura aki ku di mes e komersio lo hasi uso di dje. Ta meskos ku bo ta traha e kamindanan di kaya pa nan kore ku e outonan bai hotel. Sí, bon, ta rason. Gobièrnu tin ku, ta bisa mi ta bisa, por ta mi por splik'é bon, e fasilitashon, ora mi papia gobièrnu ta fasilitá, ta gobièrnu por yega einan, yega na e fondonan, yega na e strukturanan, pero e e parti di e e e private sector ku ta bin pasobra nan tambe tin tur instansianan, nan tin tur e konosementunan, nan tin tur e profeshonalismo ku nan tin eifonan. Bo ta komprendé? Anto ta huntu ami tin ku krea fasilitashon dor di bai pasobra mi tin mas konosementu komo gobièrnu, plataforma, netwerk pa mi yega einan. Pero e private sector ku konosé struktura, ku konosé profeshonalismo, ku konosé esei, ta bo ta bin aden e ora pa bo por pa bo por eduká, forma nos hendenan. Pero pa bo haña koi bo mester tin un desaroyo. Anto ora bo ta mira e desaroyo aki ta kresiendo, e ora bo ta mira e interes ta lanta. Pasobra bo no ta haña un interes sin ku bo no tin un desaroyo p'e. Anto por a den un merkado chikitu manera Kòrsou. Pasobra nos ta keda ku sierto reto. Un isla rondoná di awa, ku e merkado chikitu aki. UN no ta bai tuma riesgo pa bisa bo sa mi ta kere ku aki par di tempu nan ta bai bin ku un nos mester tantu mil duikers ban kuminsá siña hende sambuya. En ta bai sosodé. Sí. Ke men di ku otro palabra bo ta bisando bo ta bezig awor ku ta kreando e plataforma pa e desaroyonan bin. Sí, bo ta kreando un plataforma pasobra wak awor aki ku nos a mira ku e ekonomia ta drai. Pasobra sí. no tapa kara mas. Sí. Ante ora e strategia ta, e vision ta kon nos ta ban diversifiká. Sí. Bo tin ku kuminsá krea esei pa otronan tambe por partisipá. Pasobra no ta tur hende lo bai den turismo. Pa otro mira, pasobra Ekonomia tambe ta krea speransa. Hende ta mira ku tin un speransa, ku tin un moveshon. E kos ta sosodiendo. Anto ora bo ta mira esei ke diversifikashon, bo ta bisa e turismo ei, mi ta bai lag'é, pero awor kon nos ta ban profeshonalisá den dje? Kon nos ta ban kèp'e? Unda nos ta bai? Kon nos ta fasilitá? Kon nos ta krea plataforma pa otronan sigui, sigui kana kuné bai? Pasobra bo a pon'é riba un un nivel ku otronan e private sector tin ku sigui kana kuné bai enton abo ta pone spelregels nan den dje manera bo ke mir'é sigui krese bai. Pasobra kòrda ku e business si ta di sektor privado ta asi. Hotel ta di sektor privado. E invershonista ta bini pasobra e ta mira oportunidat pa e hasi disen. Ami komo gobièrnu ta bisa ok bon bo ta bini pero mi ke pa mi hendenan wòrdu mion sirbí. Mi ke pa mi hendenan tin mion posishon. Mi ke pa e sèn ku bo ta gana aki riba nan pa mi hendenan por haña mion bibá kuné. Anto ta asina ta funshoná. Òf ami ta robes. No, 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 bo no ta robes. Pasobra wak, wak por ehèmpel Monaco. Wak Monaco, no? Ku ta un pais eigenlijk sumamente chikitu, pero wak e lokual ku el a bira awor aki. Anto ami ta pensa Kòrsou por bira manera un Monaco, Kòrsou por bira manera un Singapur, pero bo mester tin naturalmente e plataforma. Ora bon, un Singapur ta loke mi a bisa hoy, a lo menos nos mester kuminsá pensa ku nos tin ku krea e e komunidat, krese komunidat. Singapur, mesun grandi Kòrsou ongeveer tin un punto piko mion òf tres punto piko mion hende ta biba riba dje. Te asi, ora nos mira e e e grandura so dje esei ta konta. Kiko desaroyo tambe nifiká? Kunda vishon ta ta? Kiko tur bo a hasi? Pasobra esei ta hasi e merkado bira mas grandi. Mi mag, mi mag interrumpí, mi mag interrumpí. Digora. Um, mi tambe, mesco Orlando, nos ta 100% di acuerdo, mayoria casi tur cu wisa. Pero pa sigui engrandecé y pa nos por generá mas entrada pa Kòrsou, Bo a menshoná entre otro tussen neus en lippen door Dive Business um, den un proyekto m'a ripará ku e ta grandi na Kòrsou aki, ku ta bon, paso segun mi tin dos sorti turismo ku ta hopi stabil, dive tourism i health tourism. Danki Dios bo a kuminsá ku esei tambe. Ora tin kualke chinchan, Natalie Holloway, whatever, dive no ta E grafieknan no ta bai mei abou ku esnan ku ta bini pa solo so, mes ku health tourism. Nan dos ta bon. Pero lokual mi a ripará den dive business, yu Kòrsou ta flur ta bari, yena bòter di gas, limpia barku. Pero e dive instructorsnan tur ta hende di Canada, Hulanda, Merka. Ami ta pensa tur e gainan ku ta baha di Kustwacht, Antilliaanse Militie, un por wak kuantu di nan nos por laga volg e opleiding. Ami a purb'é huntu ku Eric Wedervoort, bo tende, pa e Antilliaanse Militie na opdracht di Marina ku ta ta. Nan ta bira promé hulp dive instructor, si nan por sigui studia, si bo tin ku studia, bo ta bira dive instructor, anto e e kos mes ta si despues bo bira onderwaterlasser, den un par di aña bo a yega shete ocho mil ta bai, terwijl si bo no hasié den bo a kuminsá den dive shop ta yena bòter di gas, limpia boto, yena el jug. Minister ta pensando huntu ku SOW den direkshon ei tambe. Esei, esei, wak, mi ta kere nos tin hopi posibilidat riba esei. Hopi mes. E, bo benta un di diving, asina nos Tin tin mas. masha hopi mas. Pero m'a menshoná Pero, uno so. sí, pero Dive. kiko ta pasa? Nos tin ku konvensé nos hendenan tambe. Sí. Nos tin ku banda, ta bisa mi bisa, banda krea e fasilitashon ei, bo Sí. tin ku laga hendenan mira e loke ku bo ta mira. Sí. Nos hendenan tin ku kuminsá mira e kos ei. Ma si No Marina por, dikon nos no por? Ata Marina ta hasié. Pero I in de bai pa dimi hunto Marina. ku e wedervoor. Pero pero e no ta bai pa Marina. No, pero ami E ta ta bai. Gobièrnu tin ku fasilitá Sí, e pero pone mi pa pone fondo pa se opleiding nan ki no ta dò plaka. Orlando nan a bis'é, bo tambe a bis'é, bo sa ròl ta pa fasilitá. Fasilitá no ta papia so, bo tin ku krea fondo, reservá Sí, bo tin fondo pa stimulá, Porque porque fasilitá. Porque mi bisa bo, porque mi bisa bo. Inter e turismo ku ta boom aki ta tin un temporada ku bo tabata e yu Kòrsou mes pa hasi e trabou, pa bai e opleiding nan. Bo sa dikon? Pasobra ainda nan tin ku mira e loke ku bo ta papia aki. Ke si ora bo ta papia di lokual ku bo papia di bira dive instructor, di bira tur e konai, nos tin ku mir'é, nos tin ku kere den kuantu yu Kòrsou por dive ku tanki. Awor ta gobièrnu òf nos a kustumá bula na laman tur dia landa, tesnan ku te tin gana di bai wak boya awa a bisa no te koki te ko pasobra nan ta mira awa asina aki. Nos ku ta mira tur dia un duikbril, un snorkel me pa no ta sufisiente, nos no interesá. Wak, nos tin ku mira e business. Nos tin ku komprondé business. Nos tin ku sa un hende mester splika nos kon bo ta kana yega kaminda blo bo por kana yega ei. Kiko koi ta nifiká? Na skol nos ta yega aki. Bo ta komprendé? Ora bo ta bai mavo, no ta kiko nos ta tin un 30 aña pasá. Ta administratief, mau, sekretaria, ku kiko, toch. Ban, ban, laga nos ta eerlijk ku otro, toch? Bom, Sí, bo tin despues rason, nos bo a tin rason, kambia, bo tin despues rason, nos a bo tin kambia rason, nos bo tin rason, sistema, señor nos minister. sistema di enseñansa, nos a lokual ku tin awor aki, no ta tin e vishonnan ku den dje, Gabi. Awor, Ma bo si tin toch? Sí, pero e ta toka tempu pa nos por papia. Wak, nos tin ku kuminsá konvensé hende pa kere den loke. Pasobra tin biaha nan ta bisa ta mi ta loko, bo sa asi. Sí. Kasi Pero, e pero concreto, pero concreto. Nos tin ku konvensé, nos tin ku, nos tin ku, nos tin ku, nos Tur ta berdat. Konkretamente, ku e dive industry aki, nos tin hopi dive shop, masha tiki yu Kòrsou, tur ta riba e lager nivo. Kiko fuera ku tin ku interesá, pone opleiding, pone fondo, kiko gobièrnu konkreto ta hasiendo pa fasilitá Wa, awor aki huntu ku ami por bisa SOW, porta huntu ku enseñansa, awor nos aki concreto, mi ku por nos bisa tin ku bo fasilitá, nos tin ku enderesá, No, nos tin ku Gabi, Gabi, lagami, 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 Tur ta lagami sostené, lagami, lagami pero yuda minister, lagami concreto. yuda Sí, minister, pero lagami bo no yuda por minister, hasié den kaso asina aki. manera bo ta papia. No, lagami, lagami, No por hasié manera bo ta papia, pasobra bo ta Señor papia minister, kos señor at minister. random. Bo ta papia kos Lagami, lagami, lagami. Bon, sí. Manera komprondé di señor Berdat. minister, señor minister Sí, no. krea e plataforma. E plataforma ora te seita e intenshon awor aki. Lo kual mi por komprondé di Gabi ta, banda di plataforma, kita e táktikanan. Ke men di, no ku, e ta bisa gobièrnu, pero eigenlijk no ta gobièrnu mester be lanta e skol di dive, pero in ieder geval gobièrnu buska un empresarial ku ta hasié. Of buska un hende ku ta bezig kuné. No, tenminste ta ni nesesariamente hinka sèn aden, pero krea, manera señor minister kreando e plataforma ei, krea un tipo di infrastruktura intelektual, laga yam'é asina ei. Pa e estímulo bin. Pasobra, en bèrdat, mi ta full eens ku señor minister, ku hendenan mester mir'é. Pero mundo ta bayendo duru. Nos tin awor aki AI ta biniendo den nos direkshon. AI ku awor ta bin tuma tur kos over. Pero ta p'esei, netamente, komo ta laga hende mir'é ta dor di papia riba dje. Splik'é, a bin ku voorbeeldnan, mustra, bin ku talk shownan kaminda bo ta mustra oportunidat. Bo manera, anto bo ta krea un awareness. Ta asina bo ta krea, pasobra gobièrnu no ta no mi mi por bai buska bin hasi esei, òf hasi esei, hasi esei, hasi esei, hasi esei. Pasobra manera e pashon ku Gabi tin, tin otronan tambe ku otro tipo di pashon tambe ku bo ta gana masha hopi sèn mes. Bo manera, bo por bira guia turístiko tambe, bo por lanta transportenan dikon ta hulandes òf otro rasanan so ta mir'é. Pasobra nan a lanta den otro époka ku ta a papia di muchu mas posibilidat. Anto, si nos tin tipo talk shownan aki di ban krea awareness den nos hubentut, ban siña nan fe awor aki kiko ta nifiká. a kon bo ta hasi komo bisa financial grow kon kon bo ta krese finansieramente nos finansia nos spar na banko nos a papia di nos yunan di kumpra share a investment den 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 commodity wa nos konosé lenguahe anto ora bo papia lenguahe ei bo ta krea awareness un ta ku gobièrnu ei bin lanta e koi pasobra hende ta siña dive pero si e no ta mira vishon E ta dive awe, dive mañan, despues la stoi dive. Unda, Sí. bo ta comprende pasobra bo tin ku e, e ta un, un kos ku nos tin ku bisa, ey, laga nos ban build nos nation door di krea awareness, krea posibilidat, laga hende mira kos ku nan laga nos mira nunka. Sí. Esei ami ta kere den dje. Sí, sí. Esei No, ami ta esei mira. sí. Kosnan ku Au- nos a mira, úniko kos ku nos a mira semper, keremi, i si bo papia bo sali fona, 50% dje pais aki ta bisa bo eh, isla. Isla pasobra ta úniko kos ku keda di pòmp den bo kabes. Nos no ta ta mira esakinan. Kuantu laser nos ta tin riba e isla aki? Kuantu bankuèrko nos tin? Kuantu karpinté bo? Nos a kambia un sistema di enseñansa kaminda nos a kita tur e konai. Anto, Lo bo ta lo bisa, cual mi a bisa di dive no ta pa loco. E tópico ta con nos ta sòru pa mas yu Kòrsou gana mas sèn den e industria di hospitality. Juist. Nos ta krea awareness ku yen skol pa waiter, ku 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 kambrera, ku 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 hulpkok, yen ku LBO LBO. Masha bon mes pa tur hende ni tambe haña un entrada, no na drechi, pero entrada tòg, e disiplina di lanta tur dia. A krea awareness, ata Mondriaan, ata tur e otronan haña fondo mi sa de donde, nan tur ta ei, ta tin hotel vakschool a krea awareness. Asina mi ta papia di awareness, di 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 direkshonnan fasilitá ku bo ta bai mbo hbo den e mundu di hospitality. Pero kon P'esei m'a referí na dje. No nada pa loko yen ku pareu. Ami ta den kuenta di dos bon loke a tres mitar. Anto nos tin hopi Pero kos pa awor LBO, wara, hopi kos pa LBO. Anto den dive tin yen kos aya riba ku tiki yu Kòrsou aya riba. Anto si bo no kuminsá meskos bo a pone e opleidingennan pa waiter ku hulpkok ku yen dje koni pa scrub vloer, aha, handyman ei fo'i den kurá bai chapi, men ko ka traha e koni pa despues den un bon marketing plan paso ta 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 ku ku kabes bo ta traha e plan i ta pa loko bo ta krea fondo misa kuantu sèn. Esei m'a papia pa alsa nos yu Kòrsounan anto konkretamente m'a menshoná por ehèmpel Dive. P'esei m'a papia nada ku e minister di bisa Gaby ku yè mishon pa loko. Gaby no ta den koi. Gaby ta den kuenti 20 80 regel. Kon ku 20 input nos, ami, abo, gobièrnu, PPP, 80 resultado. Lo Mi ka mi kobra sabe si si yen ku la 80 la por la ciento pa loko, anto apenas 20 output. pero Riba pero esei papia, pero kon pa halsa yu Kòrsounan tambe probechá na drechi di e Anto, anto, kos. anto debe ser, Papia, e pero persona wara, na wara, mi que Orlando. Papia, mi ta menshoná nòmber di hotel all inclusive, no? E nene si nan no paga e euro ei na Hulanda pa ticket all inclusive, bo no subi e avion. Ami ta biba den otro banda. Bakere nan ta bai come den a, no, mi mag menshoná un, un, un restaurant na drechi kinan. Ta den hotel ta come, nan ta sali ku bòter di awa di hotel gana rònt kinan. Anto ta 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 to e euro ku ta wòrdu Ter otro banda woki tin bed and breakfast ye hende ku ta hulandes ku ta hospital. Ta kuantu sèn ta bin bo Kòrsou? Ta nan ku nan ta kushiná den ku den kurai nan nan rònt nan swimming pool. Kon ami ta riba esei mi ta. Kon nos yu Kòrsou den tur e bed and breakfast nan aki ku ta mòp kamber limpia kurá kon nan nos tambe por bin ku kos ku nos hendenan tambe ta climb up the ladder anto Bisami, bisami kontribuí. abo e rekonos tin ku hasié. Ami ke Bini bisalo. ku plan Ami ke di bisalo. e tres E, engineer un bon plan, bijvoorbeeld pa dive, Ami ke Pero bisalo. kon Ami ke plan bisalo. educate, enforce. Tres E, Pero ta simpel. ta ta mesun kos nos ta papiando, Gaby. Anto pa Sí. pa korigí si mi bisabo 50 kos pa loko. Dus mi tin No, mi tin hopi, Gaby tin hopi, Kiko. No, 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 no broer ta di otro. Mi ta gusta. Mi ta gusta pa nos keda keda sharp riba ku nan. Wak, loke mi ta bisa ta, mi a bis'é, mi ke bolbe ripitié atrobe, pasobra e ku nan ta bai biba nan bida. Lokual ku nos ta bisa, mi koko bo a bisa Modriaans, i mi a bis'é na kuminsamentu, e no tabata tei, tòg? No. E no ta tei. Ki ora el a kuminsá? Ora a mira e desaroyo nai. Dus ki ora e otro na ta sine cadena ta sigui bai. Dus, e, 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 no ta kuminsá ora bo no mira e oportunidat. Awor e oportunidat ei e ainda e ta berde, pero ta ta tiki tiki e kosnan ta bai pasobra bo tin un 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 bo tin ku wak e merkado. Tur hende ku bai hinka sèn den un kos ku ta asina karu ta bai hasiel no pa leuk, ta bai hasiel pa gana sèn. Si mi bai invertí mei miyon den tur e asuntunan, ekipo, etcétera, pa bai, mi mester tin e trabou pa mi por hasi bou, mi mester tin esei, mi no ta bai hasié pa leukheid. Ke si e ta business, na, na final di dia bo ta wak bo omzet i bounan. Dus esei, esei e ta. Anto e ta krese geleidelijk ku tur otro kos ta krese, ke merkado ta bira mas grandi. Ta p'esei Modriaan sa bin, si no dikon e bin 30 aña pasá? Dikon bin duna les pa siña nos hende 30 aña pasá? Pasobra munda di merkado. Simple like that. Awor aki, awor aki, dikon, dikon si ta, si ta tur hende ta bai den e, e bed and breakfast ei of e all inclusive, kon bini awor aki e, e Airbnb nan ta lantando manera pa de sur tur hende ta drecha kasnan di antaño di otro banda, drecha nan hasi nan boutique hotel, etc. Pasobra tin hende ta bin keda di den nan tambe. Tin un merkado di den nan tambe. Si no, bo no ta invertí mei miyon drecha un gebou anto e ta keda bashí. Laga nos despues, despues ku bo sa mes a, a, a polish nos marketing plan dreche, abo mes a sòru pa bini mas avion ki nan. Gobièrnu a fasilitá krea kondishonnan Pa e yu Kòrsou tambe lift mee den bed and breakfast solamente tur e kasnan den urbano aki ta di mayoria ta di yu Kòrsou tin si tin. Pero pero nan kuminsá kumpra nan. Yu Nan kuminsá Kòrsou kumpra nan. ta ku mòp ta gana ku chapi den ora bo tende. Awor, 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 na, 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 un, un, dos plaga palabra, dos plaga palabra. Señor Sanchez, otro aña Mi ta bako pensioen. Ah. Mi tin 20 aña como business administrator teacher na University of Applied Science. Ja? Meskos ku mi, minister lesando e kos, minister den den lokaal om te pisando. Ela, ela vai lesa. Eh, bota, bota poner mi lesa, no mi tin ku lesa. No, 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 pero entende, no nos por lesa, dis nos Bo por, ah, bo por. Un dis nos a lesa, un dis nos a lesa esei, pero entende mi bon. Bon. Mi, meskos ku mi, mi konosé algun tambe, tin eksperensia ku nan a haña na Hulanda, anto nan ta willing di yuda. Ki nos por hasi ke kos, minister? Bon, ami ta promé pará den rei pa mi haña tur mi yu Kòrsou na bèk. Ok. Ke si si Wel, bo ban puntra hasi ami, kosnan konkreto. Por ta bo no konosé mi bon, mi ta e gai mas patriótiko ku tin segun mi na Kòrsou. Pasobra mi stima e lugá aki. Mi ta hasi tur kos p'e, anto mi a hasiel, mi a demostrá i i i t'esei ta mi bida. Wak, nos tin ku krea kos pa nos hendenan bin. Anto e ta bini tiki tiki pasobra tin un realidat tambe, no? E profeshonal ai ariba nan ku despues nos a pòst tur nos yunan pasobra by the way pa bo sa mi tambe tin un yu muhé ku ta studia nan ku su studio financiering bira asina karu ku pasobra e tin ku tuma aya nan bla bla bla. Na final di dia no mi tin ku krea posibilidat uno pa e por bin bèk, pa e por traha un trabou ku e ta gana ke por paga su debenan etcetera. Sin maske kuantu yu Kòrsou mas patriótiko ku mi mes por tin ta biba ya nan ku tin gana di bin, nan no por bin pasobra nan tin otro realidat si. Anto esei nos Pero tin ku no, trae esun no frente. manera mi ku penshun. No, pero hasta tin ku penshun manera bo ku tin otro realidat por ta finansiero pasobra na final di dia bo tin ku wak si bo situashon. Awor bon, Kon nos ta sié? Anto ta den direkshon i bo ta kana bai ora bo ta papia di diversifiká, krea otro sektornan, krea otro kosnan ku nos hendenan por mira den nan mes den dje, krea oportunidatnan nobo. Anto einan bo ta haña un hende ku a biba den un pais ei afonan, e si ta mir'é diferente ku esun ku eigenlik ainda no ta mira e oportunidat. Si bo mira awor aki kuantu yu Kòrsou ta den business Na Kòrsou e ta grandi, e ta kresiendo. Kuantu mucha yòn ta trahando produkto etcetera. Pasobra e ta kresiendo, pasobra te koe mi ta papia, ta p'esei mi ta bai nan, mi ta bai skol, Abaswaiza ta tin un poko di nan, mi a kanda drenta skol pasobra un gai chikei a mami bisa, hey, Tata bisa minister nos ta bende kon mi di no mi a kanda bai sin un protokòl sin nada ora juffrouw nan wak mi di ku nan no mi ke stimulá nan mi ke pa nan anto e koi nos pore nos pore pero nos tin ku nos nos tin ku sigui sigui krea e plataforma pa nos por sigui hasié mi ke bini ku un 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 marshe pa hóbennan bin bende nan produkto, invitá pueblo di Kòrsou bin. Pero nos tin ku kai den mindset tambe ku nos ta ban sostené nos hendenan. Ta na Kòrsou ta úniko kaminda den mundu kaminda ami yu Kòrsou ta bin toko, ban di un toko di un estranhero, tur yu Kòrsou ta kumpra di estranhero. Nan ta kumpra seke yu Kòrsou. Nos ta sostené. Ta nos realidat esakinan ta, un realidat gewoon Anto kon nos ta kibra esei? Kon nos ta kibra? Nos ta kibr'é ku sigui papia riba awareness, sigui motivá, sigui splika, sigui papia esaki, sigui karga kuné. Nos no por kibr'é di niun otro manera, nos no por pone pistol na nos kabes bis'é bai esei. Nos tin ku keda motivá, keda papia i hiba e kòmbersashonnan aki pa asina nos komprondé ku nos no hasi asina aki nos no ta yega nunka mas. Do, dos otro palabra, minister, dos. Bon, natural, dos no, bo ta tuma kuater, no, sí. no, natural motivá, natural informá, bon. Ma konta bo ku na un otro isla pegaba ni nos aki pa haña nan HBO universitarionan bek, nan a krea un fondo bon di engineer, nada pa loko, bon pensá, bon komuniká, bon ehekutá. Ke men banda di nan ta druppel in si òf no, mayoria un ta interesá, nos tur tin yunan na Hulanda ku bon trabou. Ata gobièrnu a fasilitá bin ku un bon plan, a laga traha engineer e plan, komuniké pa buska draagvlak, a enforsa, ta nan ta bin bèk dirigí. Esei tin ku sosodé natural, bo por keda informá, stimulá, e merkado mester ta e promé, pero ami ta mira gobièrnu su ròl kon bo ta stimul'é, kon bo ta pone bo prioridat. Riba esei mi ta. Konkreto. Anto kuantu mester bin bèk den promé aña, den dos aña, tres aña? Kon nos ta saturá e fondo? Kon nos ta us'é? Kon ta duna rekenschap na drechi? Si, tur rekonan ki bo mester krea fondo pa bo hasié, tòg? Bo mester bisa, tòg? Awèl bon. Awèl sin kampo. Abre? No, lego mais. Lego mais. No, nos no lo a bai na e abou, eh, wel, scrap it. Delete, sterben ser delete, pide. Sigui, sei. Ah! No, pero fuera di wega, fuera di wega. Sen. Fuera di wega. Ma mencioná e caba, señor minister, ma mencioné, tin oportunidad ku nos por acerca fondonan internacional ku tei pa e tipo di kosnan aki, basta nos hasi lokual ku nan ke. Manera bo ta menshoná e asuntu di green ei. Laga mi splika bo. Yeah. Fondonan internashonal awor aki mi tin e U-desk kaminda nos ta yudando formando nos hendenan kon pa nos por dor doorbor e fondonan ei. Anto e no ta asina simpel manera nan ta kolog'é. Nan ta kologá masha hopi fondo mes. Estando den Reino tin sierto dje fondonan ku nos no ta kom ni in aanmerking pa nan, pasobra nos ta den Koninkrijk. Dus tin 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 sierto kosnan. Dus ora nos bisa fondo fondo fondo, tin yen fondo, pero nos por yena. Fondonan seka di banda di nos aki mes, si bo no ta miembro di Caricom, bo no konta pa bo yega na dje. Dus nos tin ku ban wak tur e realidatnan ei tambe di nos di nos posishon. Nos tin ku keremi pa bo yega inanan. Mi ta komprondé ke Gaby ta bisa konkretamente e kos no ta sosodé djawe pa mañan. Bo mester por drecha bo situashon pa bo por krea e fondonan. Enton bo mester tin un vishon pa si nos ke hasi esei, kon nos ta kon nos ta begroot e aantal sène ku un strategia pa nos por yega, pero ora mi bin ke hende ei, ora mi bin kuné, mi mester por match tambe na un trabou ku ta den ku ta kresiendo, ku ta den desaroyo kaba. Pasobra manera bo mes a bisa Gaby, bo di ta turismo so nos tin aki na No. No, nos nos tin e awaki mas Hopi fuerte, low paid grandi. job den turismo, anto e high paid nan tiki di nos. Ah, wel, sí. Pero Esei ta e mi ora ei, preokupashon. e ora ei nos tin ku kue nan match nan. Ta segun e desaroyo ta krese, segun awor aki bo haña 4.000 kamber, tantu hotel mas. Bo tin ku kuminsá importá. Anteor hende tambe ta mira pa tin oportunidat daadwerkelijk pa e kos aki pasobra kuantu bia nos a bisa ku lokual ta sosediendo un bèkè ta dal abou. Kòrda bon ta e mensahe tambe nos tabata trese ke si bo tabata bisa turismo kiko tiene ta bisa bo no pero un bèkè koi ta dal abou. Nos tur ta kòrda tò. Nos tur ta kòrda nos no tin ku lubidá kiko nos ta papia. Anto tur esei tambe e hende ku ta riba afstand ta bisa wanta un ratu ta gana wak ku ta un kos ku ta un hype ta òf ta un kos ku ta stabil e ta. Kòrda bon no. E hende ta tuma un desishon grandi pa move fe un kaminda pa bin aki nan. Anto si bo no, si bo no a a a duna stabilidat, konfiansa, e no ta bini tòg? Sí. Awor aki nos ta mira ke ta sosodiendo, awor aki nos ta mira, ok, bon, laga nos ban, laga nos ban buska nos hendenan. Nos mester wak ku e, e loke nos ta deseá aki ku nos hendenan tambe ta mir'é. Pero Sentje m'a splika ku ta un plan bon di engineer. Bo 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 ta e hendenan ki ta match unda tin vakatura kua ta nos hendenan na Hulanda of na Merka ta match fasilitá un ta un ta manera minister ta bisa ei ta bo tin ku engineer un bon plan bo tin ku komuniká eduká informá promé ku bo kore bai enforce nada si e otro islanan ei por ta ki Kuantu falta tempu ta nos dura? Ku- ku- to. Kuantu tempu ta dura pa bo trae bon plan ki engineering ku tur e trabounan ku bo ta bisi? Kuantu tempu e plan por dura? Pa E bo plan bo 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 ni no di fin un wiel uit e plan ei bo bo por ko bo por contact e nos nos islanan caribense tin mas dje plan ei un ta un isla tine de trae plan de parti eigenlijk engineeren no ta e moeilijk paso rond mundu ta traha brug traha plan traha auto traha avion bo di no ei un ta e dolo e dolo ta e di dos ku bo tin ku komunika lokual bo meta bisa informa purba haña sosten, laga nan bringa, kibr'el, hink'e bek den otro manera, nos ta bon den dje, ma uiteindelijk bai yega na un plan ku draagvlak, anto e ora bo ta bai enforse. Anto adelantá bo sa ta kuantu bo tin pa aña, kon bo ta midi e rendement, si ta kos ku ta traha si òf no, òf mihó par'é. Ta riba esei, riba e nivel ei a papia si. No kuenti ken ku ta ta druppel in bin wak si tin trabou gebouwnan. No, ta kos bon pensá bo ta hasi. Kaminda bo ta fasilitá pa nos yunan bin bèk. Kinana manera mi a bisa kuminsamentu, ora nan kaba studia entre tres pa sinku aña, nan mester a kue trabou. No mas ku sinku pasobra bo tin hipotek, bo yunan ta skol, e ta bira moeilijk, moeilijk, moeilijk. Dus ta un plan bon di engineer e kos ei ta. Un ta No, suma. nos ta ban Tende, pe. nos tin ku, nos tin ku ban ronde af tambe. Sí, sí. Pa Pero minister, comprende nos ta ban esaki. pe. Otro aña mi a bisa bo, mi tin ten. Nos ta ban pe. Kon bo laga? Ok. Nos ta traha pa nos por bai, pasobra Ok. mi ta kere nos tin sufisiente kapasidat eigenlijk rond mundu ku por yuda nos hasi Korekto. hopi kos. Dus um, ta, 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 mi ta, mi ta di akuerdo ku tur e e e e plannan e e eseinan pero por ta den mi den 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 mi moda di mira kos sosodé por ta acerca mi e tin un volgorde ku mi ta mira ku hopi bia di di e kultura ku mi konosé aki asina bon ta ku ora kos ta sosodiendo nos ta kuminsá mir'ele si e no ta sosodiendo masha poko hende por mira un kos sin ke ta sosodiendo anto Bo tin ku laga e, e, nan tambe kuminsá mir'é pa nan por kere. Si dia mi a kuminsá ku mi a papia, dia mi a bati gobernador bisa ku ta turismo, ta masha hopi ekonomista ku tur hende nan a bisa ken sa ki kiko ta papia, ku ta rafineria mester bini pa nos por jumpstart, pasobra covid, pasobra esaki, pasobra esaya. Awe tur hende a kuminsá mira ku ta turismo ku a konosé ku nos tin un kresementu ku den 20 aña e pais aki no a konosé, anto ku 4% ken aki ta pronostiká atrobe un kresementu ku 4%. Ki mi ke bisa? Tin bia no ta tur hende, anto hendenan ku ta dominá sierto materia ta papia konvinsentemente, tur hendenan ku ta wak e desaroyo aki ta bisa no, mi ta bin pasobra tal hende a bisa e ku aki ta un hype, ta un kiko. Dus bo tin ku krea un situashon kaminda hende ta mira i ta kuminsá kere ke ta sosodiendo. Maske ke ta sosodiendo, ainda tin hende ku ta bisa bo ke ta bai kai un bèki. Dus bo tin ku hasiel robusto pa un hende bisa mi ta move fe un kaminda mi ta den mi stabilidat, bini mi pais. Pasobra e ta di bèrdat. Anto e ora ei bo ta haña e cross matching, bo ta haña esei, bo ta haña esaya, pasobra nan ta mir'é sosodé di bèrdat. Esei mi kier a trese eigenlijk. Por ta mi no tin rason. No, pero bo a konvensé mi, minister. Pero esei, esei, esei ami ta mira ku ora mi ta hasi kos pa mi por lag'é sosodé di bèrdat, anto mi ta kere tur bon plan, bo mester sier ku plan, ku kiko, bo tin ku buska tur e konai. Mi ta kere den esei, pero nos tin nos realidat den nos pais. Anto ora bo ta ora bo ta tin vision bo tin ku wak e realidat ei kon bo ta transform'é tiki tiki pa bo por kana yega kaminda bo ke yega. Anto esei ta nos esei mi kier aportá kuné den seramentu aki. Mi ta spera ku nos a hiba un kòmbersashon Tremendo. na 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 nivel ku e públiko esnan ku a sigui nos ei por a a haña un tiki di mi mi pensamentu kon mi ta mira kosnan kon mi vishon ta. Anto Gaby kalke dia si nos ta nos ta wak kanti awa nos lo Sigur, sinta sigur. kòmbersá debatí profundamente esaki. Dus mi ke gradisí un i tur ku a a a skucha nos kasi dos ora i mei. Sí. Of un hora y media. Un hora y media, un hora y Un hora y media aquí. Pa bai largo, we. Pa nos por a, pa nos por a duna un tiki de conocimiento. Mi ta kere eh, a, a economia tin hopi koe papia riba. Sigur, sigur. Sinceramente, si nos ke cambia rumbo di e pais aki, nos mester laat los. Nos mester laat los for di cosnan emocional, anto a, a, a redirigi nos mes riba otro direccion. Anto, mi ta kere e, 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 e mundu di faceta di rafineria, si nos ke cambia koi wak den otro direccion, sigui start bai, sigui bai den otro direccion, mi ta kere nos, nos lo, nos lo, nos lo recupera y crece aún mas mucho grande, mucho mas grande anto. Anto diversifica y, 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 y habri tambe pa nos haña hende bin biba den nos pais. Pasobra si nos hasi anto e ta bai geleidelijk, no? E ta bai ku infrastruktura, e ta bai ku kasnan, e ta bai ku edukashon, pasobra tur e nuebe ministerionan mester papia ku otro pa bo por haña e totalidat, si no bo ta krea un komunidat desbalansá tambe. Tur e konai tin ku bai den otro pa bo por bisa mi ke krese yega 500 mil habitante den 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 50 aña, den 30 aña, anto bo tin ku hasié geleidelijk pa bo bai, si no bo ta jam henter bo infrastruktura. E no ta sosodé djabi pa mi. Pero e konfiansa ei ku ta sosodé. Hopi bon. Thank you. Danki. Danki. Gabi, mi ke duna, mi ke duna Orlando, no minister. abo, abo round off, anto mi ta Sí. sera ora bo ta Bon. kla Orlando. Señor, señor Danki, minister, minister. ma mi, mi, no, mi no tabata konosé bo, mi ta konosé bo via di korant, mi ta konosé bo via di krítikanan ku bo ta haña, anto bo mester ora bo tende kosnan, bo ta haña un impreshon di hende. Anto awe mi a pensa, e, mi ta bin wak awor ken e ta. Awor mi tin ku bisa bo, señor minister, pètje af. Mi a haña atmirashon awe sigur sigur pa lokual ku abo a trese dilanti. Mi tabata sa ku bo ta un persona ku un vishon asina. Anto mi ta kontentu ku nos a hiba e kòmbersashon aki. Danki. Hopi bon. Danki, Danki feedback. Orlando. Danki Nos minister. Pa termina mi ta tin un ko chiki jammer, no ta tin Mira, tempo. No, no, bo ni no di reageer, maar mi ta djis dunabe. Bo mes a menciona pa diversifica, bo ta pensa hasta riba un compania grandi internacional manera Google, ami ke menciona pa termina di mi banda dos, ASML, ku ta e Kompania ku ta traha chip na Hulanda ku tin e beurswaarde mas haltu di e pais, un di e paisnan mas riku na mundu, ASML, ta orientando pa pone parti di su fabrikanan pafó. Ami tin sa mi idea di. E di dos, e kompania di Dinamarka Novo Nordisk ku ta traha e pildura pa afslank ku den record time a krese yega 400 milyar. Nan ta un dje mas grandinan ku ta aportá na BNP di Denemarke. Dje sa in pasá, sinku aña pasá ken por a pensa. Novo Nordisk tambe ta orientando pa bai afó. No pa bai hasié largu, so no tin tempu mas, ma ami ta bisa fuera ku abo bai aserká Google si esaki e dosnan ki a bisa ku e kaba. ASML ta hulandes. Nan tur gusta nos temperatuur, nos weer. Pa nan hendenan lo ta un gran incentive si nan por wòrdu gedetasheer un pa tres aña daar. Ami ta bisa e kompanianan ki tin un potenshal pa inyekta nos BNP me grandi ku un rafineria sin ta mas grandi ku nos rafineria. Anto ku hende hoog opgeleid pa nos manda buska nan bek. Anto no no tin tempu mi sa mi mi no haña chèns pa ke den ora bo a papia riba Google ku diversifikashon. Ma ASML, Novo Nordisk, mi sa di Hulanda pa bo interesá e hendenan aki bo por hasiel ku niun ambtenaar. E consultantsnan aki ta mas karu ku kualke spesialista ku CMC ta paga. Nan tin acquisition i merger plans kon pa bo atrahe nan pa nan bin. Anyway, mi ta termina aki nan pa no bai sewa laru. Seitje, danki, Kisas tin Meus, Kòrsou ta danki. trae nan tambe. Kisas tin Mai, Kòrsou ta pare, trae nan. apliká bo contigo Pero tambe. kora, kora si Gabi, mi no a bisa ku mi Bon, ta bai buska Google danki i di ora. Seintje, nos ta bin bek, paso Sí, pero kora bo no, mi ta gusta segun mi korigí. tin hopi kos hasi papia. Mi, mi, mi ke, Danki mi ke pa korigí tur bo un kos chikí. informashon. Hopi bia mi no a bisa, mi ke korigí un kos chikí, mi no a Kiko bisa ta mi ta bai bai, robes aki? eh, bon. Mi, mi a bisa, mi no a bisa ku mi ta bai buska Google, mi a bisa den krea nos data center ser kompatibel bo por trek aan un kompania manera ma ku un voorbeeld anto pa E komo Google sonido a no ta dar bon mas. No, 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 pero nos, pero no nos, ta nada. No ta, no ta papia otro un dia. Pasobra tin bia ku nan ta keda biba, pero no ta nada. Anyway, nos ta bin danki, bek. danki pa kombersá, danki na Petoy tambe den background tékniko. Mi ta kere mes lo skakel Gabi uit, pasobra asina ta kaba mas. Bon mensen, i tur Bon. ku a sigui nos tambe, masha danki, danki pa e anochi. I nos a sigui. Thank you. God bless.